Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Кӑҫал Чӑваш Еншӗн питех те паллӑ ҫул. Чӑваш автономине туса хунӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитет. Шӑпах 100 ҫул каялла Чӑваш ҫӗрӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тытӑмсем йӗркелеме пуҫланӑ. Вӗсенчен пӗри шалти ӗҫсен министерстви. Пирӗн паянхи кӑна ҫак тытӑмра чӗрӗк ӗмӗр ытла ӗҫленӗ ҫын, ахаль инспектортан пуҫласа шалти ӗҫсен министрӗ таранах ӗҫленӗ вӑл. Пирӗн хӑнамӑр Михаил Федорович Киселев, милицин генерал-майорӗ. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Сывлӑх сунатӑп. Михаил Федорович, ҫапах та пӗрремӗш ыйту ҫакна парас килет. Эсир ӗҫленӗ вӑхӑтра, ун чухне, паллах, ӗнтӗ вӑл пирӗн шалти ӗҫсен тытӑмӗнче милиционерсем ӗҫленӗ, ун ячӗ милици пулнӑ, халӗ вара полици. Ҫапах та ячӗ улшӑннисӗр пуҫне сирӗн шутпа тата мӗн улшӑнчӗ пек туйӑнать ҫак тытӑмра? Ӗҫӗсем те улшӑннӑ. Преступленисем енчен илсен ҫав преступленисемех пулнӑ. Ну, хальхи сотрудниксене нумай ӗҫлемелле наркотиксемпе тата ытти электроника пайӗнче тунӑ преступленисемпе. Интернет уҫлӑхӗнче халь банк карттисемпе. Мошенничество теҫҫӗ, ҫынсене улталани, укҫа-тенкӗ туртса илесси вӗсене карттӑран унта интернетпа. Ҫав ҫӗнӗ преступленисем халь нумай. Ну, ытти преступленисем ҫавах. Но халь условисем лайӑхрах туса панӑ полици ӗҫченӗсене. Техника нумай, электроника нумай, транспорт пур. И ытти штатсенчен илсен те сотрудниксем ҫителӗклӗ туса панӑ вӗсене. Конвой служби, патрульпе ҫӳрекен сотрудниксем нумай тоже. А пирӗн вӑхӑтра хулара пулнӑ пуль, а территорисенче, районсенче, хуласенче, пӗчӗк хуласенче вӗсем сахал пулнӑ. Эсир ҫак шалти ӗҫсен хӗсметӗнчен кайсан та таҫта аякках ҫухалса кайман, ертсе пыма пуҫланӑ Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерствин ветеранӗсен пӗрлешӳне. Паян кун та эсир ӑна ертсе пыратӑр. Сӑмах май каласан, ҫак обществӑлла пӗрлешӳ йӗркеленӗренпе 35 ҫул ҫитрӗ. Вӗсенчен ҫуррине ытла, 17 ҫул, эсир ертсе пыратӑр ҫапла вӗт-ха? Сирӗн пӗрлешӗвӗн тӗллевӗ ветерансемпе мӗнлерех ӗҫлетӗр эсир? Мӗн тӑватӑр? Ну, чи малтан ветерансен пӗрлешӳне туса хунӑранпа декабрь уйӑхӗнче 1974 ҫулта йӗркеленӗ. Малтан вӑрҫӑ ветеранӗсемпе, тыл ӗҫченӗсемпе ӗҫленӗ, милици ветеранӗсемпе, нумай ҫул ӗҫленӗ ҫынсемпе, ҫавсемпе, ну, вӗсене пулӑшнӑ. Мӗнле нушта, темскер, ыйтусем сиксе тухни, темскер. В общем, вӗсемпе ӗҫленӗ. Ҫав хушӑрах подразделени руководителӗсене пулӑшнӑ ҫав ыйтусене татса пама служба енӗпе. Пӗлетпӗр, сирӗн ветерансем, вӗсем ҫамрӑксемпе те час-час тӗл пулаҫҫӗ. Шкулсенче те, ытти ҫӗртре те вӗсене курма пулать. Ҫак тӗлпулусене шкулсенче вӗсем хӑйсем пуҫарнипе е эсир сӗнетӗр, хӑвӑр ирӗкпе, хӑвӑр пуҫарупа тухса ҫӳретӗр? Хамӑр пуҫарупа, может, пӗр вӑхӑтра эпир ӗҫленӗ чухне, эпир ӗҫленӗ чухне питӗ нумай преступлени тунӑ ҫул ҫитмен ачасем. Ҫавӑнпа та учетра тӑракан ачасемпе шефство, наставничество сӑмах пулнӑ. Ҫавсемпе ӗҫлеме пире те, пирӗн ветерансене те ыйтаҫҫӗ, чӗнетчӗҫ. Ӗҫленӗ вӗсемпе. Ҫавӑнпа та вӗсемпе тӗл пулнӑ, вӗсемпе, а вӗсем в основном шкулта вӗренеҫҫӗ, училищӗре, профессиональный технический училище тетпӗр, ҫав училищӗсем пулнӑ. Унта вӗренеҫҫӗ. Вот вӗсемпе тӗл пулса, калаҫса, право енӗпе ӑнлантарса сотрудниксем пирӗн вӑхӑтра сахалтарах пулнӑ. Халь те вӗсен вӑхӑчӗ сахал вӗсене шкулта ҫӳреме. А халь, халь традици пулса кайнӑ уже эпир шкула ҫӳресси ветерансен. Пирӗн подшефный теҫҫӗ, вот подшефный шкул пур, 14-мӗш шкул Шупашкарта. Кадетсен шкулӗ ячӗ. Вот. Эпир вӑл ҫав шкулпа ҫыхӑну тытатпӑр 10 ҫул ытла. Ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ. Ҫав керменте полковник пирӗн в отставке тоже вӑл тапкӑра тӑракан полковник Чехов Сергей Вениаминович 10 ҫул ытла детский полицейский академипе ӗҫлет. Уже миҫе выпуск турӗҫ миҫе кӑларчӗҫ. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ, конечно. Юнармеец теҫҫӗ вӗсене. Юнармеец. Вӗсемпе тоже занятисем ирттермелле. Паттӑрлӑх урокӗсене, хӑйсене мӗнле тыткаламаллисене. Ну, пуринчен те, пуринчен те. Вӗсене эпир те хамӑр телекуравҫӑсене пӗрре мар ӳкерсе илсе кӑтартнӑ. Чӑнах та унта вӗсем пӑхатӑн та чупаҫҫӗ. Пятнадцата пуласшӑн. Тем те тӑваҫҫӗ унта вӗсем. Пӑшал та сӳтсе пуҫтараҫҫӗ, калӑпӑр унта чупаҫҫӗ те, сикеҫҫӗ те, шывра та ишеҫҫӗ унта. Питӗ куҫӗ те пӗр чухне унта пылчӑк ӑшӗнче пулать, пурпӗрех вӗсем парӑнмаҫҫӗ, малалла ӑнтӑлаҫҫӗ. Вӗсене курса эпир хамӑр та, чӑннипе каласан, аслисем те савӑнатпӑр, мухтанатпӑр та. Районсенче вырӑнти организацисем пур, кашни районтах. Ҫавсем те шкулсене ҫӳреҫҫӗ, заняти уроксем ирттереҫҫӗ, паттӑрлӑх урокӗсем, право енӗпе ӑнлантараҫҫӗ, хӑйсене мӗнле тытмаллине, йӗркене пӑснӑшӑн мӗнле ответ пулассине ҫавсене веҫ ӑнлантарса параҫҫӗ. Тоже кирлӗ пула. Ҫапла, унта, паллах, ӗнтӗ ветерансем те ахӑртнех мундирпах ҫӳреҫҫӗ пуль-ха, ахаль тумпа мар пуль. Вӑл та ахӑртнех илӗртет Уяв кунӗсенче, 1 сентябрӗнче, шкул пӗтернӗ чухне, мероприяти ирттернӗ чухне те формӑпа каймалла. Формӑпа, ҫавӑн пек йӗрке. Вӑл ачасемшӗн те, паллах. А вӗсенче курасшӑн вӗсене. Ҫапла, пӗр енчен вӑл пӑхма та кӑмӑла, тепӗр енчен вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫакнашкал ҫирӗп чунлӑ пулма та ахӑртнех вӑл пулӑшать. Ҫавӑнпа курасшӑн тоже. Вот музей пирӗн тата пур. Министерствӑра халь музей. Халь ҫӗнӗ зданинче пӗрремӗш этажра музей. Ну, музей пысӑках та мар ӗнтӗ. А пыракансем, пырса куракансем питӗ нумай. Шкул ачисем, детсадра, детсад ачисем килеҫҫӗ, студентсем, ҫав юридический факультет, юридический факультет анчах мар, ыттисем те килеҫҫӗ. Вот 90-мӗш ҫулта, 19-мӗш ҫулта пӗлтӗр 4000 ҫын пулнӑ ҫав музейра. Ноябрӗн 10-мӗшӗнче, малтан ӗнтӗ вӑл милици кунӗ пулнӑ пулсан, халь те вӑл шалти ӗҫсен тытӑмӗнче ӗҫлекенсен кунӗ. Вӑл сирӗн професси уявӗ, ӑна яланах паллӑ тӑватпӑр, манса кайма. Анчах та тата тепӗр дата та пур-ҫке. Апрелӗн 17-мӗшӗнче шалти ӗҫсен министерствин тата хӑйне евӗрлӗ уйрӑм паллӑ кун. Ҫак куна уҫӑмлатӑр-ха тархасшӑн. Мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл? 12 августра 2010 ҫулта Шалти ӗҫсен министрӗ Раҫҫейӗн приказ кӑларнӑ. 17 апрельте ветерансен кунне шалти ӗҫсен органӗсен тата шалти ҫарсен ветеранӗсене ҫавсен кунӗ тума паллӑ тунӑ. Ҫавӑнтан пуҫласа Паян кунччен ҫав куна паллӑ тӑватпӑр эпир пуҫтарӑнса. Пирӗн традици ҫавӑн пек. Пӗр-пӗр театр помещенине арендовать туса ҫавӑнта пуҫтармалла. Малтан 500-шер ҫын пуҫтаратпӑрччӗ. Юлашки ҫулсенче уже 800-шер ҫын пуҫтаратпӑрччӗ. Ветерансем унта, ӗҫлекенсем, сотрудниксем и ҫав кадетсем, юнармеецсем унта пыраҫҫӗ. Пирӗн пата пыраҫҫӗ республика пуҫлӑхӗсем, хула пуҫлӑхӗсем пире саламлама. Шел пулин те, ахӑртнех кӑҫал та ҫакнашкал анлӑ паллӑ тума май килмерӗ пуль лару-тӑрӑва. Кӑҫал хатӗрленнӗччӗ, хатӗрленнӗччӗ. Ну, ҫак ситуаци пирки. Шанатпӑр, паллах, лару-тӑрӑвӗ вӑл майлашӑнса кайӗ-ха пурнӑҫӗ. Михаил Федорович, тата унсӑр пуҫне пӗлетӗп, эсир ҫак шалти ӗҫсен тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ ӗҫленӗ кӑна мар, паттӑрлӑх кӑтартса тепӗр чухне пуҫ хунӑ, сывлӑхне кӑна мар, пурнӑҫне те ҫухатнӑ ҫынсене асӑнса асӑну хӑмисем, палӑксем лартас енӗпе, вӗсем ҫинчен те пӗлместӗп, кӗнекесем кӑларас енӗпе те ӗҫлетӗр эсир. Шупашкарта паллӑ вырӑнсенчен пӗри, ҫак Карл Маркс урамӗнче, сирӗн асӑну скверӗ пур, ҫапла? Асӑну скверӗ. Шӑпах вӑл унта вырнаҫтарнӑ палӑк. Служба вӑхӑтӗнче вилнӗ ҫынсене асӑнса активлӑ ӗҫлеме пуҫланӑ чухне ҫавна тунӑ. Ӑна тунӑ, но кайран 10-мӗш ҫулта ҫӗнӗлетрӗмӗр ӑна. Тата лайӑхрах тума хӑтлантӑмӑр. Ну, пулчӗ те, пулчӗ. Вот. Вара ҫав палӑк патӗнче ну, питӗ нумай каларӑм уже. Мероприятисем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑна ҫӗнӗлетнӗ. Кам вӑхӑтӗнче пулнӑ? Антонов вӑхӑтӗнче пулнӑ. Унсӑр пуҫне уйрӑм ҫынсене те, уйрӑм паттӑрсене те палӑксем халь иртнӗ ҫулсенче лартрӗ эсир. Калӑпӑр, Шупашкар хулинчех пурте пӗлекен вырӑнта Логинов палӑкӗ пур ҫапла тата ыттисен ячӗсене те халӑх асӗнче упранччӑр тесе эсир асӑну хӑмисем те вырнаҫтаратӑр тата ытти ӗҫсем те тӑватӑр. Ҫапла халь памятниксем илсен пирӗн 12 памятник патне, палӑк патне ҫав вилнисенни Вӑрмар, Улатӑр, Муркаш, так, кунта, Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ну, в общем, ҫавнашкал палӑксем пур. 10-12 патнех. Тата асӑннӑ хӑмисем нумай тоже. Районсенче, килӗ умӗнче, шкул умӗнче вӗреннӗ, ӑҫта вӗреннӗ вӑл, ӑҫта ӗҫленӗ, мӗнле пайра ӗҫленӗ, мӗнле районта ӗҫленӗ. Ҫавӑнта пурте, пурте. Тата, конечно, пур тумаллисем. Тӑватпӑр майӗпен. Эп пачах та иккӗленместӗп, эсир пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫитерессине, мӗншӗн тесен эсир ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫар ҫынни, пакунсемпе ҫӳрекен чӑн-чӑн генерал. Михаил Федорович, паллах ӗнтӗ лару-тӑрӑвӗ халӗ питӗ лӑпках мар та, ҫавӑнпа та асӑннӑ ӗҫ-пуҫа пысӑк йышпа пуҫтарса ахӑртнех уявсене, ҫак уявсене паллӑ тума та май килмӗ пуль. Шалти ӗҫсен министерстви йӗркеленнин 100 ҫулне те, вӑл каларӑмӑр ӗнтӗ, июль уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пулмалла, ӑна та, тен, пысӑк йышпах пуҫтарӑнса паллӑ тӑвайӑпӑр-и, тӑваймӑпӑр-и, лару-тӑру кӑтартӗ-ха. Урӑх срока куҫарсан та ҫавах ирттеретпӗр. Паллах, паллах, эсир ӑна тӑватӑра. Мӗнех, Михаил Федорович, палӑртнӑ ӗҫсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр, ҫавна сунатӑп сире тата, паллах, ҫирӗп сывлӑх та ҫирӗп кӑмӑл. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире пирӗн паянхи кӑларӑма хутшӑнма кӑмӑл тунӑшӑн. Хамӑр куракансемпе вара тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр.